suɔmɔ kɛ dɔlɛ ekpe pɛŋ, aloo ŋmei etsɔ akekri? See, from his head, sorrow and love mingling down. Let us pray. Wɔmiida bo shi ni wɔmiijie oyi yɛ nii juji fɛɛ ni ofee oha wɔ, kɛ nɔ ni okã he ni ofee yɛ wɔwala shihilɛ mli. Okɛ suɔmɔ kwɛɔ wɔnɔ, ni suɔmɔ hu ji nɔ ni tsi bo ni oba je nii mli. You came to this world because of the love you have for us, O Lord. So today, Lord, we appreciate it, and we are in your service. Come into our midst this morning and tell us more about yourself in Jesus' name. Amen. Ofainɛ, ŋamɔ ni ta omasɛi, kyia nea ɔte wo nkyɛn no. Na ka, kɛɛmɔ lɛ nɔ ko. Yeah. Thank you, thank you, thank you. Today is Good Friday. And Christians all over the world are observing it as such. If you go out, you realize that people are celebrating it in different styles. And this day reminds us of the agony, pain, and then the suffering that our Lord Jesus Christ went through and to the cross. It also brings to memory the redemptive work done by Christ to reconcile humanity back to God. We know that after the fall of man in Genesis chapter 3, God actually made a plan. Ŋmɛnɛ, Good Friday, te mitsɛ lɛ tɛŋŋ? Sohaa kpakpa. Yoo. Ŋmɛnɛ Sohaa kpakpa ni. Ni wɔbaana akɛ Kristofoi fɛɛ miikai gbi nɛɛ. Kɛ oje kpo obaana akɛ aye lɛ yɛ gbɛi srɔtoi anɔ. Ni ekaiɔ wɔ, aloo ekai wɔ nɔ naa ni wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo tsɔ mli. Etsɔ mli aahu kɛyashi sɛŋmɔ tsu lɛ nɔ gbele. Ni fɛɛ gbala wɔjwɛŋmɔ sɛɛ kɛba kɔmɔ nitsumɔ ni Naa Nyɔŋmɔ to he gbɛjianɔ. Be ni gbɔmɔ fee esha, be ni Naa Nyɔŋmɔ kɛɛ wɔkata nɔ ko he, shi gbɔmɔ le akɛ Naa Nyɔŋmɔ kɛ nɔ ko miitee lɛ. Hewɔ belɛ sɛɛ nakai nii lɛ esa ni ebɔ mɔdɛŋ akɛ eyatao ni no kɛ esha aba. Nyɔŋmɔ shwie gbɔmɔ yɛ ehiɛ, shi lɛ nɔŋŋ eto gbɛ. Akɛ ni eshwie lɛ, Nyɔŋmɔ kɛ kooloo he wolo fee atade ni ekɛha gbɔmɔ adesa he. Tsɔɔ akɛ Nyɔŋmɔ gbe kooloo ni ekɛbu gbɔmɔ adesa. Kɛjɛ Ju lɛ aahu kɛbashi nyɛ, wɔba biɛ, mɛi ni naaa hegbɛ ni amɛba biɛ nɛɛ, wɔ fɛɛ wɔbanu nibii amli ni Kristo tsɔ, nɔ ni ena. Aahu ŋmɛnɛ hu lɛ, wɔba wɔbanu eko. Suɔmɔmɛi ni asumɔɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo mli. Bei komɛi kɛ wɔtsɔmɔ Kristofoi lɛ, kɛkɛ efeɔ wɔ akɛ wɔkɛ wɔhe baabaha Kristo. Wɔbamɔ Kristo mli, hewɔ belɛ esaaa ni esha ko nina wɔ. Esaaa ni nɔ fɔŋ ko banina wɔ. Esaaa ni wɔna amane. Hewɔ bei komɛi kɛ eba lɛ akɛ wɔbaana amane fioo, aloo nɔ ko baaba wɔgbɛ nɔ, nɔ ko gbonyo fioo ko baaba wɔgbɛ nɔ, belɛ wɔnuuu shishi. Wɔbaaka he wɔbi wɔhe saji nɛkɛ sɔŋŋ. Mɛni ha ni enɛ ba nɔ? Mɛni esha ji nɔ ni mifee? Ni bei komɛi po mɛi ni tara sɛɛ, kɛ amɛjwɛŋmɔ baafɔ nɔ akɛ ekolɛ esha ko ni efee. No ha ni ekolɛ hela ni ebamɔ lɛ, aloo esha ko ni efee. Hewɔ no ha ni nɛkɛ nɔ ko efee lɛ, daa nɛɛ gbɔmɛi adesa kɛ amɛjwɛŋmɔ miito nibii ahe, ni esa ni wɔbi Nyɔŋmɔ. Kɛ obaakai Job lɛ, Hiob lɛ, akɛɛ eja yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Shi bɛ wɔkaiɔ nibii ni fee lɛ, ni etsɔ mli ni ekɛbi Nyɔŋmɔ saji srɔtoi, srɔtoi, srɔtoi. Shi ni eyashɛ he ko lɛ, ekɛɛ eshwɛ ehe. Eshwɛ ehe akɛ ebi Naa Nyɔŋmɔ nɛkɛ saji. Ekɛɛ miishwa mihe kɛ yɛ lamulu mli. Sometimes when we become Christians or we take Jesus Christ our Lord and personal Savior, we think that things must go right with us. Everything must be rosy. And so if things turn the other way round, we tend to ask ourselves so many questions. Why me? What wrong have I done? What evil have I done? I don't deserve this. But sometimes, instead of turning to God and giving Him all that's due Him, maybe you pray to Him and then you ask Him for direction. Normally, we don't do that. Beloved, today, the theme given to us for reflection is Christ, our example of suffering. Christ, our example of suffering. Ŋmɛnɛ oti lɛ ni akɛha wɔ, akɛɛ Kristo, akɛ wɔnɔnaa enɔkwɛmɔ. Christ, our example of suffering. Ŋmɛnɛ nikanemɔ ni akane aha wɔ kɛjɛ Yohane sane kpakpa, yitso 18, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku lɛ kɛyashi nɔ ni ji 40, kɛ nɔ ni akane aha wɔ hu yɛ Gbalɔ Yesaia wolo, yitso 52 kɛyashi yitso 53 mli fɛɛ, egba wɔ sane. Eje shishi ni etsɔɔ wɔ bɔ ni amɔ Yesu aha. Aahu kɛyashi be ni gbɔmɛi kɛɛ akɛ, oo, dabi. Kɛ mɛi enyɔ nɛɛ damɔ shi, Barabas kɛ Jesus, kɛ Yesu lɛ, wɔmiisumɔ ni aŋmɛɛ Barabas he, ojotswalɔ aŋmɛɛ ehe, koni ayagbe Yesu. Ni yɛ fɛɛ mli hu lɛ, wɔnaa jaramɔ ni Yesu tsɔ mli. Nɔ ni wɔna kɛ wɔhiŋmɛi, shi nɔ ni he ni enu yɛ mli lɛ, no lɛ akɛ no fataaa he. Tamɔ ni afi lɛ, atsɛ lajɔ ashwie eyi, akɛ tso etsula lɛ, akɛ lɛ ewo kpãi amli. Nomɛi fɛɛ eji nibii ni wɔna. Ekolɛ kɛ bo afee bo nakai, mɛi fɛɛ baana akɛ, oo, ayi lɛ. Afee lɛ enɛ, afee lɛ enɛ. Shi yɛ emli lɛ, te obaanu he oha tɛŋŋ? Nomɛi fɛɛ fata nɔnaa ni ena he. Ena hiɛgbele. Ena akɛ yɛ ehewɔ, ena akɛ mɔ fɛɛ mɔ eshi lɛ. Eye awerɛho. Ni akɛ lɛ miiya, ni akɛ lɛ miiba fɛɛ, enu tɔlɛ he. Ehewɔ jiaŋ hu baawo ehe, ejaakɛ atsɛlɛ lɛ. Wɔnuuu be ni eye nii, tsɔɔ akɛ hɔmɔ yɛ lɛ. Nu po ni ebi akɛ kuma eye lɛ, mɛni aha lɛ? Mɛni aha lɛ? Our Lord Jesus Christ went through a lot. Reading from John's Gospel, chapter 18, verse 1 to 40. And then Isaiah 53, chapters 52 and 53, we realize what Jesus went through. He was tied, he was bound. So many things happened to him. But inwardly, emotionally, we will ask ourselves, what went through the trauma? What went through within him? We see the shame, the sorrow, rejection, loneliness, tiredness, pain, hunger, thirst, and others. And now, nyɛhaa wɔkɛ wɔjwɛŋmɔ aya sɛɛsɛɛ, ni wɔkwɛa nɛkɛ Yesu nɛɛ nɔŋŋ. Ni be ko lɛ, enyɛɔ ebiɔ mɛi asane, ni eshɛɔ he ko ni hetoo ni ebaaha, mɔ ko mɔ ko sumɔɔɔ ni ebi lɛ sane dɔŋŋ. Shi ŋmɛnɛ mɛni eba? Mɛi komɛi bi lɛ sane ni enyɛɛɛ hetoo eha. Yesu Kristo ni ekɛ kplebi yaa sɔlemɔtsu mli, ni ekɛyashiɔ mɛi ni hɔɔ nii lɛ, ŋmɛnɛ akɛ kplebi miiyi lɛ. Mɔ ni eha mɛi aniyenii, mɛi akpei enyiɛ, enumɔ, 5,000, eha amɛ niyenii. Ŋmɛnɛ hɔmɔ miiye lɛ, kuma miiye lɛ. Be ko lɛ akɛ yoo ko ba, ni akɛɛ yoo lɛ efee esha. Shi mɛni? Eyabɔ ajwamɔŋ hewɔ mɛni? Abaatsula lɛ tɛi ni agbe lɛ. Yesu ji mɔ ni here lɛ. Ŋmɛnɛ nɛkɛ Yesu nɛɛ ena mɔ ko ahere lɛ? Enaaa mɔ ko mɔ ko ahere lɛ. Ni misumɔɔɔ mawie pii shi nyɛsɛɛ otsi lɛ, mɛni ba? Bɛ hewalɛ kɛbote Yerusalem? Nyɛsɛɛ otsi lɛ wɔbaakai akɛ nɛkɛ Yesu nɛɛ nɔŋŋ ebote Yerusalem sɔlemɔtsu lɛ mli. Ekɛ hewalɛ bote mli. Ekɛ agbojee bote mli. Eta teji nɔ. Shi ŋmɛnɛ naa lɛ, akɛɛ ehewalɛ fɛɛ po ta. Esɛŋmɔtso po enyɛɛɛ etere. Hewɔ kɛ bo odamɔ jɛmɛ, ni ona nɛkɛ gbɔmɔ nɛɛ ni efee nɛkɛ naakpɛɛ nibii nɛɛ fɛɛ kɛ nibii nɛɛ fɛɛ, ni ŋmɛnɛ ni nibii etsɔ eha lɛ, bo hu kɛ oyɛ jɛi, te obaasusu tɛŋŋ? Once the same Jesus who gave food to 5,000 today went hungry. He could say, "I can give you the living water." Now the same Jesus is thirsty. The one who drove out evil spirits, those who have been bound in chains, today he's now in chains. So, for instance, if you happen to be there, how would you feel or have felt? Kɛ oyɛ jɛmɛ bo hu, ani obaafata mɛi ni baabɔ lɛ ahora he? Ejaakɛ be ni nii nɛɛ fɛɛ tee nɔ, wɔna akɛ akɛɛ wɔ akɛ ewekumɛi yɛ jɛmɛ. Akɛɛ mɛi ni jɛ nɛgbɛ? Galilea, aloo nɛgbɛ? Galilea yɛ Nazareth. Ewekumɛi yɛ jɛmɛ. Mɛi ni le lɛ yɛ jɛmɛ. Kɛ yei ni nyiɛ esɛɛ fɛɛ, amɛ hu amɛyɛ jɛmɛ. Hewɔ kwɛmɔ bo, ekolɛ oyɛ omaŋ mli. Bulɛ ni akɛhaa bo. Ni ŋmɛnɛ naa bo po ajie otade yɛ ohe, ni afee bo niseniianii, ni onyɛɛɛ nɔ ko nɔ ko ofee yɛ ohiɛ, ni otsɛ ohe akɛ Nyɔŋmɔ bi lɛ, te ole ni mɛi baajwɛŋ tɛŋŋ? No ha ni mɛi wie musu bɔ wiemɔ amɛshi lɛ. Bɔ ni ohereɔ mɛi ayiwala, ŋmɛnɛ naa bo. Okɛɛ Nyɔŋmɔ bi ji bo, ŋmɛnɛ naa bo. Kɛ mɔ ko gbo, obaanyɛ otsiɛ lɛ, ŋmɛnɛ wɔbaagbe bo, koni wɔkwɛ mɔ ni baatsi ohiɛ. Hallelujah. Enɛɛmɛi fɛɛ mli lɛ, ni lalatsɛ kɛɛ yɛ Presbyterian hymn numbered 173. Second stanza, PHB 173, the second stanza. Ekɛɛ, wɔnyɛɛɛ wɔle, wɔnyɛɛɛ wɔgba nɔ jaramɔ ni ena, shi wɔle akɛ wɔhewɔ ena nɔ yɛ jɛi lɛ. Lɛɛlɛŋ wɔhewɔ Kristo na nɔ. It is because of my sins and because of your sin that Christ suffered. He suffered on the cross. Akɛ Kristofonyo lɛ, bo hu obaanyɛ ona nɔ nakai. Bo diɛŋtsɛ omaŋ, owekumɛi po kɛ bo baatsɔmɔ nibii amli. Pilato lɛ kɛɛ mɛni? Mi lɛ jeee Jewnyo ji mi. Bo diɛŋtsɛ omaŋbii lɛ kɛ mi fee mɛni? Amɛkɛ mi ha, amɛkɛ bo ha mi. Mi lɛ jeee Jewnyo ji mi. Mileee nyɛ saji amli. Nɔ naa ebaanyɛ eba yɛ sɔlemɔtsu mli. Ebaanyɛ eba yɛ oshia mli. Ebaanyɛ eba yɛ onanemɛi ateŋ. Hei srɔtoi srɔtoi lɛ, hejaramɔ ebaaba, shi kɛ eba, mɛni gbɛ nɔ obaatsɔ ni okɛbaamɔ naa? Aloo kɛ amɛkɛɛ kɛkɛ bo hu okɛɛ. Ekolɛ yɛ shia ni amɛkɛ bo bɛ jogbaŋŋ, ŋmɛnɛ kɛ amɛte shi nɛɛ, amɛla lala nɛɛ wɔ kɛkɛ bo hu ole kroko ni mli wa fe amɛnɔ. Kɛ amɛwie kɛkɛ bo hu awie wiemɔ agbo agboi. Kɛkɛ obaabi ohe akɛ, ei, fellowship yoo ji mi ei, asafo nukpa ji mi ei. Nɛkɛ Yesu tee lɛ lo? Be ni eba lɛ akɛ Yesu na nɔ, nɛkɛ efee lɛ lo? Kɛkɛ okɛbi ohe sane. Kɛkɛ okɛsaa oshihilɛ mli. Ejaakɛ be ni nibii nɛɛ fɛɛ tee nɔ, wɔmiikase nibii kɛjɛ mli. Akɛ Christ, our example of suffering. Bɛ wɔmiikwɛ nɔ naa, ŋmɛnɛ wɔmiikwɛ bɔ ni Yesu na nɔ, bɔ ni etee lɛ eha. Kɛkɛ wɔ hu wɔkɛmiikase nii, bɛ wɔ hu wɔkɛmiito wɔwala shihilɛ he. Akɛ wɔ hu kɛ nɔ naa kɛ nibii ba, wɔkɛ wɔhiɛ fɔɔ Nyɔŋmɔ nɔ. Kristo lɛ, ekɛ ehiɛ fɔ Naa Nyɔŋmɔ nɔ. Christ's suffering teaches us total dependence on God. Akɛ wɔkɛ wɔhiɛ baafɔ Nyɔŋmɔ nɔ yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli. Kɛ nii ehi jio, ehiii jio, kɛ okɛ ohiɛ afɔ Nyɔŋmɔ nɔ. Etsɔɔ wɔ tsuishitoo, patience. Kristo lɛ eto etsui shi eha nibii lɛ ni etsɔmɔ mli lɛ fɛɛ, ni sɛɛ mli lɛ eye kunim. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ gbɛjianɔtoo ni, ni mije shishi lɛ mikɛɛ akɛ, Naa Nyɔŋmɔ gbɛjianɔ, Isaiah po ewie, gbalɔ Yesaia. Lɛ ewie kwraa dani afɔ Kristo. Ejaakɛ wɔle akɛ Kristo lɛ, eyɛ kpaŋmɔ momo lɛ mli, ni eyɛ kpaŋmɔ, dani afɔ lɛ yɛ kpaŋmɔ hee lɛ mli. Hewɔ gbalɔ Yesaia, etsɔɔ nɔ ni mli ni ebaatsɔ. Ekɛɛ, tsulɔ nɔnalɔ, abaakwa lɛ, abaaye lɛ toikwɔjɔmɔ sane. Ejaakɛ bɔ ni aye sane lɛ, kɛ ota shi obaana akɛ, jeee nakai. Nɔ fɛɛ nɔ fɔɔ oya oya. Gbɛkɛ nɔŋŋ amɔ lɛ nɔŋŋ gbi nɔŋŋ, tamɔ 3 days, aloo gbii etɛ ko nɔŋŋ, akɛ gbɔmɔ sane agbe lɛ. Jeee bɔ ni ayeɔ sane nɛ. Shi fɛɛ Naa Nyɔŋmɔ gbɛjianɔtoo. Bɔ ni afee ni ehi eha mi, bɔ ni afee ni ehi eha bo lɛ hu. Yɛ wɔshihilɛ mli lɛ, wɔkɛ nibii pii kpeɔ. Shi kɛ ona tsui, ekolɛ otaoɔ nitsumɔ, oblayoo ko kɛɛ, ei, nitsumɔ ni migbe skul lɛ naa 10 years dani mina nitsumɔ. Ni nitsumɔ ni aha mi lɛ, eji nitsumɔ ko ni miisumɔ. Nitsumɔ hu ni aha mi lɛ, eji nitsumɔ ko ni hi. Hallelujah. Mɛni hewɔ ekɛɛ nakai? Ejaakɛ ekɛɛ, ekɛ ehiɛ fɔ Nyɔŋmɔ nɔ. Ekɛɛ he Nyɔŋmɔ eye akɛ, kɛ tsa hu lɛ ebaafee. Nakai nɔŋŋ Yesu Kristo lɛ, lɛ hu ele akɛ, ebaagbo, ebaana nɔ, ebaagbo aa, ebaagbo. Shi sɛɛ mli lɛ, ekɛ yiwalaheremɔ baaha wɔ, hallelujah. Ekɛ kpɔmɔ baaha wɔ. Ebaaha wɔye wɔhe, ni ebaatsɔɔ wɔ Nyɔŋmɔ gbɛ. Yɛ fɛɛ mli hu lɛ, ehaa ni wɔkɛ wɔhemɔkɛyeli woɔ Naa Nyɔŋmɔ mli, trust. Akɛ Naa Nyɔŋmɔ ji mɔ ni feɔ nɔ fɛɛ nɔ. Miitao ni wɔkwɛ nibii enyɔ ko mli ni Yesu fee be mli ni ena nɔ. Akɛ egbele edaaŋ. Efeee nɔ ko, shi mɛni efee? Etu esane lɛ ewo namɔ dɛŋ? Christ, during his suffering and his agony, he laid his case before God, putting his trust in God. And that tells us that as believers, anytime we are faced with challenges and troubles, let us look up to God. He is our solution. He is the only one who can lead us through. And then the second one is, Jesus prayed for his accusers. Mɛi ni tɔ̃ enɔ, mɛni efee? Esɔle eha amɛ. Shi bianɛ nyɛhaa wɔkwɛa wɔshihilɛ mli, bɔ ni wɔsɔlemɔ etsɔ. Akɛɛ kɛ mɔ ko fee bo nɔ ko lɛ, esa ni ofee mɛni? Bianɛ akɛɛ agbemɔ lɛ. Akɛɛ esa ni mɔ agbo. Yesu Kristo lɛ, eha mɛi ni fee lɛ nibii lɛ ni bɔle lɛ, eha amɛ gboŋ kulɛ. Mɔ ko bɛ odase ko ni ebaaye, aloo mɔ ko yɛ odase ni ebaaye? Ejaakɛ mɛi pii, mɔ fɛɛ mɔ kɛɛ agbe lɛ, mɛnɛ kaafee. Egbe mɛi fɛɛ kulɛ, odase ko bɛ ni ebaaye. Hewɔ nyɛfainɛ, mɛi ni haa wɔ, nyɛhaa ni amɛhia shi, koni amɛna Nyɔŋmɔ anunyam yɛ wɔwala shihilɛ mli, ni amɛkɛjie Nyɔŋmɔ yi. Hallelujah. Henyɛlɔi fɛɛ, nyɛhaa amɛhia shi ee. Kristo ha amɛhi shi. Judas kwraa, namɔ, Yesu ni gbe lɛ? Dabi. Nyɛhaa amɛhia shi. Nyɔŋmɔ gbɛjianɔtoo kɛha wɔwala shihilɛ, nyɛhaa wɔŋmaa Naa Nyɔŋmɔ gbɛ, ni lɛ diɛŋtsɛ etsu nii yɛ wɔwala shihilɛ mli. Let us allow God to work in our lives. Nowadays, our styles of prayer, that by all means, our accusers, those who worry, the witches, they must die. Pray that they live, so that they see God's glory in your lives. Hallelujah. Ni Yesu Kristo egbele kɛ enɔnaa fɛɛ sɛɛ, ewo wɔ fɛɛ wɔhe nyɔmɔ eha wɔ. Hewɔ ehiaaa akɛ mɔ ko baakɛɛ bo akɛ, kɛ nɔ ko, be ko lɛ mɔ ko baaŋɔ yɛ he ko, ekɛɛ atsɛ eshai ni mɛi fee. Atsɛ ni, eko ni atsɛ kɛɛ eyɛ mli. Ebakɛɛ mi akɛ eyɛ mli, akɛ lɛ hu efee nakai esha, ni atsɔɔ nibii komɛi ni esa ni ebafee, shika komɛi ni ebawo. Hewɔ ni gbele ŋmalɛ mli. Kɛ eba lɛ nakai obaagbele ŋmalɛ mli oha mɔ, okɛ lɛ baaya mli. Akɛ Kristo lɛ, wɔhe eshai lɛ, ebagbo, ekɛkpɔ̃ wɔ. Afɔleshaa ko bɛ dɔŋŋ, aloo eko yɛ? Gbi kome lɛ ni ekɛgbo, shi kome lɛ ni ekɛgbo lɛ, no nɔŋŋ ni. Hallelujah. Kɛ wɔnu enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ shishi, Yesu gbele, enɔnaa, esɛŋmɔ tso nɔyaa, kɛ enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ, ŋmɛnɛ esa ni wɔmii ashɛ wɔhe. Hallelujah. Ha ni omii ashɛ ohe ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, akɛ Kristo eje kunim eha bo. Today is a joyous day. We must be happy because Christ had paid our debt for us. He paid the debt he did not owe, the debt I could not pay. I needed someone to wash my sins away. But now I can sing a brand new song, Amazing Grace. Lord Jesus paid the debt that I could never pay. He paid the debt. I owe the debt I could not pay. I needed someone to wash my sins away. But now I can sing a brand new song. It's my prayer that we all look up to Jesus whenever we are faced with challenges, whenever we are faced with troubles. The example of Jesus, how Jesus went about it. Eji misɔlemɔ kɛ mifaikpamɔ akɛ, ŋmɛnɛ Good Friday, Sohaa kpakpa, wɔbaajwɛŋ wiemɔ nɛɛ nɔ. Kɛ mɔ ko tɔ̃ onɔ, bɔ ni obaafee lɛ oha, bɔ ni obaaya lɛ oha, bɔ ni Kristo fee, ni ekɛ nɔ fɛɛ nɔ wo Nyɔŋmɔ dɛŋ, ni mɛi ni hao lɛ, esɔle eha amɛ. Ekɛɛ, Ataa, kɛfa amɛ shi mɛni, amɛleee nɔ ni amɛfeɔ. Amɛleee nɔ ni amɛfeɔ. Naa Nyɔŋmɔ aye abua wɔ. Naa Nyɔŋmɔ awo wɔ hewalɛ. Eka he etsɔɔ wɔ nii daa nɛɛ. Wɔ hu wɔka he, wɔnyiɛ enaji faamɔi asɛɛ daa nɛɛ. Kɛtsɔ no nɔ wɔbaale lɛ, ni wɔsɛɛ wɔkɛ lɛ baahi he kome. He ni egbele sɛɛ, esa eya toi eha wɔ. Naa Nyɔŋmɔ kɛ wɔ fɛɛ ahi shi daa. Amen. Nyɛfainɛ nyɛhaa wɔsɔlea. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, daa Naa Nyɔŋmɔ shi yɛ nitsumɔ ni eha Yesu Kristo eba ebatsu eha wɔ, ni eha wɔtsɔmɔ Nyɔŋmɔ bii. Wɔtsɔmɔ mɛi ni ja yɛ Naa Nyɔŋmɔ ehiɛ. Thank God for the work, redemptive work that Christ did for us, reconciling the world back to God, bringing us closer to God, that through him, when we pray, it will get to God. Wɔkɛ shidaa miiha bo Nuŋtsɔ. Ŋmɛnɛ be ni wɔkaiɔ wɔnɔnaa kɛ ogbele lɛ, ha wɔshishinumɔ ni otsɔɔ wɔ daa bɔ ni bo ofee lɛ, ni wɔ hu wɔnyɛ wɔfee lɛ nakai. Wa wɔ ni wɔhi shi wɔha bo daa, kɛtsɔ obi Yesu Kristo gbɛi. Kristo ebagbo eha wɔ. Hallelujah. Ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ wɔmiiye ehe odase, wɔmiikai nɔ ni Kristo efee eha wɔ. Odasefoi kɛ mɛi komɛi ni eshwɛ fɛɛ, wɔba mli nakai, wɔbaafee kɛwo Nyɔŋmɔ hiɛ nyam. Amen. Hewɔ nyɛfainɛ, wɔbaasaa wɔhe ni wɔtsi wɔbɛŋkɛ okplɔ̃ krɔŋkrɔŋ. Wɔkɛɛ wɔmiikai Kristo gbele kɛ eshitee. Ni wɔmiitao wɔfee odasefoi kpakpa yɛ enɛ he. Yɛkae Kristo Yesu ne wu ne ne wusɔre no. Na yɛpɛ sɛ yɛyɛ adansefo nokorɛfo ɛwɔ wei ho. Miheɔ miyeɔ akɛ Good Friday kɛ wɔba nɛkɛ, wɔbo Nyɔŋmɔ wiemɔ toi, wɔshã afɔle, wɔbaaye communion ni wɔya. Ni be mli ni wɔtaoɔ akɛ wɔbaaye Kristo gbele lɛ he odase ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, masumɔ ni wɔhemɔkɛyeli hu aya mli. Hallelujah. Hewɔ kɛ mi ala, my faith has found a resting place. Praise and amazing, nyɛmɔa mi. Nothing device nor creed. I trust the ever-living one. His wounds shall plead for me. I need no other argument. I need no other plea. It is enough that Jesus died and that he died for me. Oh, I need no other argument. I need no other plea. It is enough that Jesus died and that he died. Go on to the second stanza. Go on to the second stanza with me. Enough for me that Jesus saves. This ends my fear and doubt. A sinful soul, I come to him. He'll never cast me out. I need no other argument. I need This is how we make a witness. Nɛkɛ wɔyeɔ Yesu Kristo gbele lɛ he odase. It is enough that Jesus died and that he died for me. So he said, "My hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness. I dare not trust the sweetest frame, but only lean on Jesus' name. On Christ the solid rock I stand. All other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. When darkness seems to hide his face, I rest on his unchanging grace. Let faith drive you. In every high and stormy gale, my anchor holds within the veil. On Christ the solid rock I stand. All other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. I say, on Christ the solid rock I stand. All other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. Nyɛmimɛi ni asumɔɔ yɛ Nuŋtsɔ lɛ mli, nyɛtsia nyɛbɛŋkɛ okplɔ̃ krɔŋkrɔŋ lɛ yɛ wɔ Nuŋtsɔ kɛ yiwalaherelɔ Yesu Kristo toiboo naa, ni nyɛboa edromɔ wiemɔi lɛ atoi. Hejɔlɛ mishiɔ maha nyɛ. Hejɔlɛ ni ji minɔ lɛ, miŋɔ haa nyɛ. Jeee bɔ ni je lɛ haa lɛ mihaa nyɛ nɛɛ. Nyɛtsui akayea, ni asaŋ ekafã. Nyɛhaa wɔsɔlea. Ofainɛ ni okɛɛ kɛnyiɛ misɛɛ, be mli ni wɔteɔ shi wɔdamɔ shi. Ba oo ba, bo Yesu osɔfonukpa jurɔ. Baahi wɔteŋ tamɔ bɔ ni ohi okaselɔi lɛ ateŋ lɛ. Ni oha wɔle bo yɛ aboloo kumɔ lɛ mli. Amen. Nyɛfainɛ nyɛtara shi. Nuŋtsɔ lɛ kɛ nyɛ ahi shi, ekɛ bo hu ahi shi. Nyɛholea nyɛtsui anɔ, wɔmiihole wɔtsui anɔ wɔha Nuŋtsɔ lɛ. Nyɛhaa wɔdaa Nuŋtsɔ wɔ Nyɔŋmɔ lɛ shi, ehi ni esa akɛ wɔda lɛ shi. Oo Nuŋtsɔ, Ataa Krɔŋkrɔŋ, Ofe kɛ naanɔ Nyɔŋmɔ, lɛɛlɛŋ ehi, eja, ni eji wɔgbɛnaa nitsumɔ akɛ wɔŋɔ shidaa wɔha bo be fɛɛ, yɛ he fɛɛ kɛtsɔ Obi Yesu Kristo lɛ nɔ. Mɔ nɔ ni otsɔ obɔ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ kɛ nii fɛɛ ni yɔɔ amɛmli. Ni obɔ gbɔmɔ yɛ bo diɛŋtsɛ osubaŋ nɔ. Ni beni egbee esha mli lɛ okpɔ lɛ, koni efee jeŋ hee lɛ mli klɛŋklɛŋ yibii. No hewɔ wɔkɛ bɔfoi kɛ bɔfonukpai kɛ ŋwɛi asafo lɛ fɛɛ miikanfo ogbɛi wulu lɛ, wɔbaajie oyi akɛ, nyɛfainɛ nyɛkɛa krɔŋkrɔŋ, krɔŋkrɔŋ, krɔŋkrɔŋ Nuŋtsɔ, Tai a-Nyɔŋmɔ, ŋwɛi kɛ shikpɔŋ fɛɛ eyitɔ kɛ onunyam lɛ. Anunyam aha o, Nuŋtsɔ ni okwɔ fe fɛɛ. Ajɔɔ mɔ ni baa yɛ Nuŋtsɔ lɛ gbɛi mli. Hosana yɛ ŋwɛi floofloo. Lɛɛlɛŋ bo ji krɔŋkrɔŋ Nyɔŋmɔ Ofe kɛ mɔbɔnalɔ ni ajɔɔ kɛyaa naanɔ. Bo osumɔ je lɛ, ni okɛ obi kome lɛ ha, koni mɔ fɛɛ mɔ ni yeɔ enɔ yeɔ lɛ ehiɛ akakpata, shi moŋ ena naanɔ wala. Wɔmiijɔɔ bo yɛ Obi lɛ gbɔmɔtso krɔŋkrɔŋ. Ejeŋ shihilɛ ni kpa ko bɛ he. Enɔnaa ni he jara kɛ esɛŋmɔtso nɔ gbele. Enyam shitee kɛ eŋwɛiyaa. Emli daamɔ ni sɛɛ efooo. Mumɔ krɔŋkrɔŋ ni kee nii kɛbaa ekoŋŋ yɛ hewalɛ kɛ anunyam mli hewɔ. Nuŋtsɔ, jeee wɔsɛɛ lɛ naa, shi moŋ bɔ pɛ ni wɔbaanyɛ naa wɔjɔɔ bo nɛɛ. Ofainɛ wɔ fɛɛ wɔkɛɛ akɛ wɔmiida bo shi. Wɔmiijie oyi. Wɔmiiwo ohiɛ nyam. Oo Nuŋtsɔ wɔ Nyɔŋmɔ. Ni beni wɔkaiɔ wɔkpɔlɔ Kristo nitsumɔ, emanehulu kɛ naanɔ afɔle ni ekɛ ehe shã, wɔ osuɔlɔi kɛ nɔ ni ofã wɔ akɛ wɔfee ni wɔkakai nɛɛ ema shi. Ni wɔkɛ yishɛ baa miikpa bo fai ni oha omumɔ krɔŋkrɔŋ atsuu wɔ kɛ onikeenii ni ji aboloo kɛ wain ni wɔkɛbamɔ ohiɛ nɛɛ he. Ni aboloo ni wɔkumɔɔ nɛɛ atsɔ wɔ kɛ Kristo naanyobɔɔ yɛ la lɛ mli. Ni kɛ wɔye lɛ, wɔtsɔmɔ Kristo gbɔmɔtso kɛ ela lɛ kɛ emli sɛɛnamɔi fɛɛ yelɔi. Ni wɔyimɔ obɔ kɛ mumɔ ŋmaa, ni wɔshwere yɛ dromɔ mli kɛwo ogbɛi krɔŋkrɔŋ fe fɛɛ hiɛ nyam. Wɔkɛ shidaa haa bo yɛ wɔ kɛ asafo ni yɔɔ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ nɔ fɛɛ naanyobɔɔ hewɔ. Ni wɔmiikpa bo fai ni owo nɔ hewɔ ni osuɔmɔ ni hereɔ wɔyiwala lɛ yɔɔ lɛ obɔ yɛ wɔ kɛ mɛi fɛɛ amli, kɛtsɔ Yesu Kristo Nuŋtsɔ lɛ nɔ. Ni anunyam aha bo kɛ lɛ yɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ ekomefeemɔ mli kɛmiiya naanɔ. Amen. Ofainɛ wɔ Nuŋtsɔ sɔlemɔ. Wɔtsɛ ni yɔɔ ŋwɛi, ogbɛi lɛ he atse. Maŋtsɛ yeli lɛ. Wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo gbɛjianɔtoo krɔŋkrɔŋ, enɔkwɛmɔ kɛ efamɔ naa kɛ ekaimɔ hewɔ wɔfeɔ enɛ nɛɛ. Yɛn Awurade Yesu Kristo a ɔde ne ho maa yɛn no, ɔhyɛɛ yɛn sɛ bere biara a yɛbɛyɛ wei no, yɛnyɛ mfa nkae no. Ɛno na saa bere yi yɛreyɛ no. Lɛ nakai nyɔɔŋ lɛ nɔŋŋ ni atsɔɔ esɛɛ gbɛ lɛ, ekɔ aboloo eda shi. Ekumɔ, eŋɔ akaselɔi lɛ kɛɛ, nyɛhea nyɛyea. Enɛ ji migbɔmɔtso ni akumɔ aha nyɛ. Nɔ ni wɔkaiɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, wɔfee, wɔŋɔ kai lɛ. Nakai nɔŋŋ ewo kpulu lɛ, niyenii lɛ asɛɛ, eda shi, eŋɔ akaselɔi lɛ kɛɛ, enɛ ji kpaŋmɔ hee lɛ yɛ mila lɛ mli ni afɔse ashwie shi aha nyɛ kɛ mɛi pii kɛha nyɛshai faa hewɔ. Be abɔ ni nyɛaanu lɛ, nyɛŋɔ kai mi. Oo Nyɔŋmɔ, toobi ni wɔji lɛ eshai lɛ kɛyaa. Oo Nyɔŋmɔ, toobi ni wɔji lɛ eshai lɛ kɛyaa. Oo Nyɔŋmɔ, toobi ni wɔji lɛ eshai lɛ kɛyaa. Agbɛnɛ sɔlemɔ ni otu ohe owo Nyɔŋmɔ dɛŋ. Be ni Yesu Kristo sɛŋmɔtso lɛ nɔ yaa, afee bo he sɛɛnamɔ ekoŋŋ, bɔ mpae sɛɛ. Ebiom, asɛnnua Yesu Kristo kɔɔ so ma mɛni wo nɔ. ɛnyɛ mfasoɔ mma yɛn bio. Ahintasɛm a ɛwɔ mu, Awurade ankasa nna no adi nkyerɛ yɛn. Nuŋtsɔ diɛŋtsɛ ajie teemɔŋ saji ni yɔɔ Kristo Yesu sɛŋ mɔto lɛ nɔ yaa mli etsɔɔ wɔ. Ni kɛ wɔbaŋɔ Kristo Yesu gbɔmɔtso ni wɔye, ni wɔnu ela nɛɛ, no afee dromɔ hee aha wɔ yɛ Yesu Kristo gbɛi mli. Agbɛnɛ nyɛbaa kɛ miishɛɛ nyɛbaye aboloo nɛɛ ni nyɛnua kɛjɛa kpulu nɛɛ mli. Nyɛjajea Nuŋtsɔ lɛ gbele lɛ. Ni nyɛjiea eyi kɛyashi eeba. Nyɛ mɛi ni asumɔɔ yɛ Nuŋtsɔ lɛ mli, nyɛhaa wɔjiea Kristo Yesu gbɔmɔtso kɛ ela ni efee aboloo kɛ wein ni akɛha wɔ, wɔkpɔ aboloo lɛ he dã. Wɔ fɛɛ wɔkɛ miishɛɛ aye wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo gbɔmɔtso ni akumɔ aha wɔ. Yesu Kristo nipadua a wobubu maa wɔ nɛ ji nɛ di. Kɛ ela ni afɔse ashwie shi aha wɔ, nyɛhea, nyɛnua yɛ hemɔkɛyeli mli, ni Kristo afee kunimyelɔ kɛ durolɔ eha nyɛ. Aboloo ni wɔkumɔɔ lɛ ji wɔkɛ Nuŋtsɔ Yesu Kristo naanyobɔɔ yɛ gbɔmɔtso ni asɛŋ aha wɔ lɛ mli. Ni kpulu ni wɔnuɔ kɛjɛɔ mli lɛ ji wɔkɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo naanyobɔɔ yɛ ela lɛ mli. Wɔ be abɔ ni nyɛaaye ni nyɛaanu lɛ, nyɛmiijaje Yesu Kristo gbɔmɔtso, nyɛmiijaje Yesu Kristo gbele kɛ shitee, kɛshi eeba ekoŋŋ yɛ hewalɛ kɛ anunyam mli. Amen. Wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo dromɔ lɛ kɛ nyɛ fɛɛ ahi shi. Amen. Nyɛfainɛ, wɔbaawele wɔhe nɔ ni wɔsɔle. Ofainɛ ni okɛɛ kɛnyiɛ misɛɛ. Jiemɔ Nuŋtsɔ lɛ yɛ misusuma. Ni mimli nii fɛɛ nyɛjie egbɛi krɔŋkrɔŋ lɛ yi. Jiemɔ Nuŋtsɔ lɛ yɛ misusuma. Ni ohiɛ akakpa enijuji feemɔi lɛ fiaa nɔ. Lɛ ekɛ onishaianii fɛɛ faa. Lɛ etsaa ohelai fiaa kwa. Lɛ ehereɔ oyiwala kɛjɛɔ bu mli. Lɛ ekɛ mlihilɛ kɛ mli musuŋtsɔlɛ fiɔ akekre. Nyɛfainɛ nyɛtara shi. Oo Nyɔŋmɔ, ofee wɔ ŋwɛitsɛ mɔ ni oŋɔ wɔ akɛ obii yɛ osuɔmɔ Bi Yesu Kristo wɔ Nuŋtsɔ lɛ mli, ni okɛ mumɔ ŋmaa ni ji egbɔmɔtso kɛ ela ni jara wa fe nɔ fɛɛ nɔ lɛ elɛ wɔ, ni oha wɔna eshai faa kɛ naanɔ wala he shiwoo. Wɔmiida o shi ni wɔmiijie oyi yɛ ejuji ni anyɛŋ akɛɛ nɛɛ ahewɔ. Wɔkɛ wɔhe fɛɛ, wɔsusumai kɛ wɔgbɔmɔtsei miiha o akɛ afɔle ni hiɛ ka ni sa omumɔŋjamɔ lɛ. Ŋɔɔ duromɔ ha wɔ, koni wɔjeŋba akatamɔ jeŋbii ajeŋba, shi moŋ wɔkɛ jwɛŋmɔ ni etsɔ ehe lɛ atsake wɔhe, ni wɔkase nii ni ji Nyɔŋmɔ suɔmɔnaa nii kpakpai ni hi kɛ wula shi lɛ, koni wɔbo toi yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ, ni naagbee lɛ wɔkɛ omɛi krɔŋkrɔŋi lɛ fɛɛ anya yɛ Obi lɛ okplɔ lɛ he, yɛ eŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ mli, kɛtsɔ lɛ Yesu Kristo wɔ Nuŋtsɔ lɛ nɔŋŋ nɔ. Mɔ ni hiɛ ka ni ekɛ bo kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ Nyɔŋmɔ kome lɛ yeɔ maŋtsɛ kɛyashiɔ naanɔ lɛ. Amen. Ofainɛ, no kɛkɛ misɛɛ, jɔɔmɔ kɛ anunyam kɛ nilee kɛ shidaa kɛ woo kɛ hewalɛ kɛ nyɛmɔ aŋɔ ha wɔ Nuŋtsɔ lɛ kɛya naanɔ ya naanɔ. Amen.